Songsaranot jen gotto sat monone sole duk de, tomare ekka hoda hong. Mane ni, hoda hoi parleyo duk. Hodo somoy emen ekkan oi, nijor mondoi nijor norokor ekko hetu obar sombhabona thai. Hedokke nijor mondoi nijor norokor hetu obar thai. Je mondoi manjore sahajjo sombol guri pare, manjore gom gom upodes di pare, manjore hi hoide gom poramorso di pare, se mondoi bojong buddhi di pare manjore. Se mondoi manjore bojong bojong hoda hoi pare, se mondoi manjore mono duk lage para, manjor hi hoide agat lage para hoda batta hoi pare. O, emen dhoronor hi hoide atteng thele suk, otoso attengani thele gom. Sei attengani loi manjore upokar guri pare, manjore sahajjo sombol guri pare. Hintu otoso sei attengani loi aro manjore duk hosto lagi pare. Norogot jebar hammo guri parede olode siyen loi. Sorgot jebar ham, ecche nirban obar hammo guri parede olode siyen loi. Je prottekti jagat, prottekti somoyot olode, prottekti jinijot gomano thai, bojongano thai. De, je hono ekkan jinijor olode gomano age, bojongano age. Ikkunu choice-an oide olode amonor. Mui hi goman choice gurim, naki bojongan choice gurim? Iye, mane choice-an oide olode amonor sidu. Mottun hubon lage, hi goman lage, naki bojongan lage? Onekko manje ei gom bojongor uddeccho no panar harone aro olode nijor ego bore satisfy guribatte manjore duk hosto lagan. Monodi heyedi manjore duk hosto lagene lage, ei olode ogatore pabo kormo somponno goron. Teba pani ebo hum porede honne ekkena ole. Ei Bhogoban Buddho hoide, ecche ekka, helle ekka, judi pap kormo gotte somoyot tui judi ekkan pap gurinei guri, tui judi sen judi mane postaba no thai tor, tui judi mane, "Oh, hissu noi," careless guri judi thacche oi, se pabo kormogan ditiyo bolla, tritiyo bolla guribegoi. Ene ene next time-ot sittun arekkan level ojolot. Te aro se poredi arekkan level ojolot. Te janye gotte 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 bor bor pabo kormo guri jandoi manje. Hintu judi hono ekko manje ta judi mane punyo kormo ekbar judi gorede oi, sot judi punyo kormo judi gurile mane se punyo kormo tattun bar bar, bar bar gorana dorkar oi. Hittey noi, manuj matre jittur jeye olode obbesor das. Ei monanore jen nahi manje obbesgoto goron, obbes goron, se jinissan oi olode ajol jinissan. Monan olode ajol jinissan de. Monanore tui jen acting goroj, guri guri, guri guri acting goroj, monane se jinissan oi nitto guribo de. Je hono ekko manje bojong hoda nitto judi babede oi, borabor judi babede oi, bojongodi jabogoi. Sokke se manuccho tar sinta dhara sob somoy bojong obo. Nijor monan judi harap ole, bojong ole, manjor proti judi bojong kamona judi gorede oi, manjor omongol kamona judi gorede oi, monane manjor khoti judi sinde judi gorede oi, judi ei monan judi huttri judi oide oi, bana manjor duj thogebo sokkene, bana manjor bul thogebo sokkene, sokkene hi obo de ei monanno darai manje bojong ondoi. Hamani tar, hodagani tar, sob somoi bojonge nigilibogoi sokkene. Senotte Bhogoban Buddho hoide ni ekkan hoda, "Mano pubbangama dhammo mano satto mano maya, mano sase padottena vasoti va karoti va, tato nang dukkhamayati sakkato vahato padang." Bhogoban Buddho ekkan hoda hoide de. Ortat ei monanoi olode sinte udibar ag je polim. De, monanoi olode sreshto. Ei je manje je nanakkan, ei manje je nanakkan je side danda goron, ei side dandagani utponno oide olode monanottun. Aolotte monanot ekka utponno oi, monanot utponno onei te tara hamani goronde. Senotte hoide Buddho, "Mano pubbangama dhammo." Monan olode purbogami. Monan akkoi de je hono jinisot. Mano setta mano maya, monanoi olode sreshto monomoy. Monane haro hoda no sune ta doge te solibo de. Monanoi olode sreshto, haro jonor odinot tole no thai monane. Tar hukume te solede, ta doge te raja. De, mano setto mano maya hoide. Mano sase padottena vasoti va karoti va. Ei monanottun utponno oye manje hoda hat batta hon, otoba hamoroj goron, monane jen hoi sen goron, monane jen hobar lai hoi se hodagan hon. Se doge doge hamani gurinei guri manje judi te judi mane bojong ham judi gorede oi, se bojong ham goronar pholan ta pune pune thai. Sakkato vahato padang. Ortat gurugunor pijedi janye guri mane ei je garigan thai, thik sanye gurinei dukkon tara pune pune nitto thai. hokke jeno mane ene ye duribogi. Ei songsarot ami joto kisu lagotte, hodokkani mane akosmik ghotona lagotte, hodokkani mane no oye mane unexpected gurinei hodokkani dukko hosto lagotte, doja bakka lagotte, iyeni hodokkani ago jonmor amar hetu thai, ago jonmor hodokkani kormo phol thai. De, judi hono ekko manje judi sei monandoi te judi gom ham judi gorede oi noi, gom chetona judi gorede, gom judi mane ei manjor mongolotte, manjor kolyanor ham judi gorede oi, sokkene te honodin mane te hi hoide dugot no poregoi. Ajol hero, hero homme ai. Jara mane prokrito bhabe, prokrito bhabe gom manuj jibe unobak, igune tara nije duk peleyo manjore tara suk don. Nije dugo duge thene theye tara manjottei gijje goman goron. Sigun olakke ajol hero gun, strong manuj sigun olakke. Nije duk peleyo tara hi hoide manjore je sob somoi protect goron. Nei, neittun nei, te jo manjore sahajjo sombol gore. No parer, te nije duk par otoso, hintu to te manjore sahajjo sombol gore. Sanye dhoronor manuj asole prokrito bhabe hi hoide leader oi paronne. Sanye dhoronor manje prokrito bhabe iye, hi hoide manjor leader, leader mane hi de? Tenga haibar lai leader giri gorana, sedokke dhoronor siyanore leader no hoi. Leader olode jigune manjore gom pododi ane, manjore sahajjo sombol gore, manjore rini sai, suge duge rini sai. Sibe do olode ajol leader. Jemon gelle hille hobulo gojjede ami Matika Matar hoda. O? Sigur hitteni tomare hong mui noi. Manjore, ei songsaro manjore tenga poisa loi jidiber noi. Ei songsaro manjore tui bole duri jidiber noi. Tui manjore mane hi hoide hodat tole guri raga. Tui tare ohoda hoi hoi raga, tui tare nitto mane to hodat tole guri raga. Jemon hille hongotte bo. Amare ami gom pedi, amare manje bojong no hodak, amare manje gom noi no hodak, sob somoi amare bahini gottak. O, tui sei jinissan pebatte tui manjore nitto to hodat tole guri ragor. Nitto mane iye nitto dong dong guri guri ragor. O, tore dore bore te to tole thebo bote, hintu tar ontorane tore hoj pebode sen aja no gori. Tar ontorane judi tore judi hoj penei pei, tore judi mane gorede oi hamoroj. Jemen, upoma sorupe mui tomare hoi parong, jemen tomar sodor po jigune. Tomar sodor po jigune tomare hodok mono duk lagei didak. Mono duk lagei don do. Hintu monanottun do jonomo do mane bojong kamona no eje. O, monanottun sob somoi je mane pobor balettan, pobor goman, sen nune sa ejede. Hittei? Haron tomar ontorane pobor proti hojpanagan agede. O, ei songsaror manuchunor olode thik senokke dhoronor de. Ei songsarot jidukkun manuj agon, bekkunottun nijosso ekkan feelings age, nijosso ekkan tarar opinions ekkan age, nijosso ekkan jinghani ekkan age. Te tui tarar jinghanigan tor adot lonei tui je control je gorot, tor hodat tole tone tui, tara sen mane to mujunge hoi no parleyo dore bore, hoi no parleyo, degei no parleyo, tara sen jinissan ontoranot je thei jebogoi. Tara je nijo doge nije solibar sebak. Te se jinissanore ikkunu sonolai olode. Hintu judi tore hoj penei pei ta judi to haman judi guri dede oi, tore hoj penei pei ta judi tore judi agu dede oi, te se jinissan olode ajol jinissan. Mone goribe de, sokkene tui je gicche judi jini pacche tare, tui ta monan judi jini parocche oi, e sokke se jatte guri jittocche tui. Ena bade hi hoide maramari gurinei jidenagan se prokrito jidena noi, hoda batta di jidenagan prokrito jidena noi. Monan doi judi tui judi ta monan judi joi guri di parocche oi, sokke se jinissan, se joyan olode ajol joi. De, ei senokke gurinei judi prokrito leader judi ole malen, manjore sahajjo sombol gore, manjore suge duge rini sai, manjore judi suge duge judi rini sele malen, sokkene se manuchchune hoj panne do. De, tui judi ikko manje bipodot pojje, sibere tui judi mane sahajjo goroj, sibere tui judi meye doye judi goroj, otoba ikko osin manuj ikko lagot peyoj, sibere tui judi doye meye judi goroj, se manuchor ontoranot thei pare. Manjore olode bujjo ni, Bhogoban Buddho hoide, manjor monan jidi pare dole bana hoj pana loi, meye doye loi. De, manjor monan rakkoi, manjor monan hi hoide ecche mane tare nanakkan hoda batta honei hoi ba maramari gurinei jidi loi no pare. Monan jidi pare dole de bana bana tare tui care gurinei guri, tui tare doye gurinei guri, tui tare mane hoj penei pei, tui je hamani guribe sini loi. Te siyot hintu arekkan jinis agede. Judi tor judi senor bodole tui manjore sahajjo gojjoj, senor bodole tor judi hono ekkan judi expectation judi thai de oi, senor bodole tui judi hono ekkan judi odol bodol judi sacche oi, tui meye doye denar bodole teyo tare mane meye doye dido. Sen judi tor judi expectation judi thai de oi, tahole tui aro dugot puribi. Sen dukko age. Te tore hoj pele hok, no pele nei, te tore doye golle gorok, no golle nei, te tor hodagani Appreciate golle gorok, no golle nei. Kritoggota sigar golle gorok, no golle nei. Te tore mone ole tor sahajjo sombolor bodole, te tore mone ole hissu sahajjo sombol no gorok. Te tore boronso mone ole aro te tore mane ingse gorok. Hintu tui jodi prokrito bhabe tor jodi mane tor monan jodi hojpan ole, boron jodi ole mane, tui ta pore tare je hoj pebe de. Jemen Sommok Sombuddho ebong Orohot gonore manje hoto tiroskar gottak. Hoto mane Bhogoban Buddho tar 550 jingani nosto gojjede ei songsaro porambolare uddor guribette. Othoso sei songsaro porambolai tare hodokko manje tare mane nanakkan gurinei tiroskar gojjon de Buddhore. O, nana babotte hoda batta honei hoi Buddhore mane tiroskar gojjon de. Hintu Bhogoban Buddho hono jonor proti akros bhab nei tar. Horo jonor proti mane bojong bhab nei je, tattun mono dukkeyo no lage. Bekkunore te je soman soge hoj pai. Bekkunore te je hide dole gurinei hoj pai. Nonei? Ei senokke dhoronor hoj panar odhikari. Senokke dhoronor hoj panar odhikari ole sokke te tui mon guribe de, "O, mui ekko leader oi jeyongoi. Asol leader oi jeyongoi." Ei sei monan olode sanye dhoronor jodi guri paros oi. Bujjo? Monanore jodi tui jodi senokke dhoronor jodi guri paros oi, ajol leader jodi bane paros oi, sokke ei monane tore gom pododi lead guribogoi, gom podot anibogoi. Hatiyar do hatiyar sagor age, bujjo ni? Begottun bej dangor hatiyar olode ei monan. Dei. Manjor begottun bej dangor hatiyaran, dol hatiyaran olode ei monan. Ei monandoi jehetu, ei monandoi jehetu ami hoda hoi, ei monanottun udine udine hoda hoi di, ei monanottun udine udine hamani guri di, honi? Te ei monan jodi sapsa jodi ole, ei monan jodi santo jodi ole, ei monan jodi lokki jodi ole, ei monan jodi gom jodi ole, ei monan jodi pobitro jodi ole malen, tahole tor hamani pobitro obo, tor hodagani pobitro obo. Sokke tor darai manje duk hosto no pebak, tor darai manje sokkene mono duk no pebak. Ei se jinissan proyojon de. Ikko Bhogoban Buddho amolor ekkan ekkan ghotona hoda hoi dong de, ekka hoda lamba obo ai de. Tara bole di bei, tara olokke mane di bei. Hi oye ghotona? Bor beibo aro guro beibo tara bebaro jeyon. Bebaro jeinei je ene ene ekdin je se iyet ta bor beiboi aro guro beiboi mane Buddho se je jaganot tara bebarotte jeyon, se jagaganot Buddho dhormo procharotte jeyon. Dhormo hoda sunibatte jeyon iguneyo. Te ikkunu Bhogoban Buddhogonor desona olode danottun dhuri hoda arambo oi. Buddhogone polim dano hoda hon, se poredi tara silo hoda hon, se poredi tara olode ei songsaro onittota hoda hon. Songsaro onittota hoda honei hoi, te tara hide ei bhikkhu sromon onar guruttopurno hoda hon. Bhikkhu sromon ole hottoman upokar oi, hidokke dhoronor lab oi, ei hoda hon. Ebong nirbanor bekke goron, nirbanan, ei je songsaro hoto duk, nirbana hoto suk, ei dugottun uddor obar hoda batta hon. Te tara ene ene siyot sari ajjo sottore bitti dinei di Arjo Ostangik Margo desona gurile manuchunor gyano sokko hudi hudi goi. Buddhogonor desona olode thik sanye dhoronor. Bhantegune tumi degibe de, jidu odo sat. Bhantegune dhormo desona golleyo olode prai besibak bhante dano hoda hon. O, dano hoda hon, silo hoda hon, sen hitte honne? Oi mane manuchunore olode balli sikke bakke sigebar lai sande. Dano hoda habo monani norom obo, te sokke sil palebak. Sil judi palele, je manuccho dan gore, se manuccho hamakkai guri sil palai oi. Je manuccho sil palebogoi, sil palele mane sokkene se manuccho dhormogan bujje judo, sokke te sigune dhormo chorcha guri paronde. Sil palele goi. Ene mane dhormo chorcha gotte hosto doi se. Gurutto yo no ejede. Jarattun mane hide se silo no tai tarattun dhormoganor proti gurutto bo hom ejede se. Achoron guri no paron se tara. Dei. Ei senotte Buddho one tara sanye desona goron. Sei desona sunine sunine se bor beboi te ettun mane bhante obar dab oye. Ene ene Buddhore hoide, "Bhante, muiyo hoide probojje lomme, bhante omme." Te bhante do obe, tattun mane senokke permission lobar hono guardian agon nahi? Hoide mor ikko bei age. Sale tattun permission logoi olode. E tattun mane permission lolai ecche goi. Ene ene bhante oye. Bhante onei oi, bhante jokke nahi oye, bhante onei oi, te hi hoide buro hale bhante oye gi do. Te ikkunu settun hoide mui do mor do boyossan oye, boyojo oye goi, ikkunu mane mor Tripitok hridayangom gorana do mo pokke sombhob noi. Tripitokkore mane study gorana, Tripitokkore by heart gorana gan do mo pokke sombhob noi. Boronso mui hoide bidorson bhabana sigim, sen gurim. Ene ene te bhabanagan sigi sugai, bhabanagan hingiri gore. Tomare ei jabot hingiri sigi dong gorai de. Seni jabotiyo goda bekkani tara se sigi loi lai. Ene ene Buddhottun Buddhottun mane iye lonei loi, ei kormosthan lonei loi, te jeye. Jara iye mane jarat sommegoi homme ai, adam toga lamme taiyo de, bhabona guribelotte. Ta loge loge aro bhante jeyon, ektal jeyon bhante aro ta loge loge de. Ei sidu jade jade ekkan adamot lummondoi. Te adamigune jokkon ek jak jokke bhante dekkon, pat guri pojjon goda adamigune. Bile, "A bhante, hudu jor?" "O," bile, "dayok lok, ami jaga togetti, upojukto jaga togetti." O, igune hamakkai mane bosobas hadebatte obode. Sen monobhappo enei bujinei buji. Ene ene te tara phang gollak. Hoide, "Bhante, ami bile idu thago. Tumi idu thago. Idu thenei mane dhormo chorcha goro, dhyan chorcha goro, ami tomare sotur prottoy dinedi seba pujo guribong." Te tara bhantegune, bhante dagi tara phangan lolak. Tara phangan lonei loi ene ene siyot ekko dine mane se hi hoide thebar jaga, hebar jaga sini jabotiyo hoda bekkani juguli dilekkoi, ghum jebar jaga sini ai. Sini juguli dinedi ene ene sidu tara thana arambo gocchon. De, prottek din sittun tara hi hoide adamot ei je pinda soron guri guri, pinda soron guri guri hedak ebong pinda soron guri guri hedak, pinda soron guri guri mane ei pinda soron guribekkoi te bhabona gottak hi ai de, sanye dhoronor gottak. Ekdine ghotona hi oye? Bhantegunore bekkunore dagi dugoi holo. Bile bosobajot hone hi udistan guribo? Bile mui bile pholanan no gurim, mui bile dobonan no gurim, mui bile omukkan no gurim. Bhantegune bosobajot tara sannye guri ekkan ekkan udistan goronde. Bhantegune ekkan ekkan udistan goronde, mui 3 mas song pholanan no gurim, mui 3 mas song omukkan no gurim. Sannye gurinei tara mane ekkan udistan gurinei guri palon goron bhantegune ai. Te te olode mane hone tara bile hone hon ijja pode thebo. Senokke dhoronor tara ekkan ekkan gojjon. Mui bile edokke guri, onokke guri, senokke guri mane jai jeppan ta dinedi. Te ta bakko te udistan gojjede olode mui hoide bana dennoi gurim. Bujim, boide bhabona aro theye bhabona. Mui 3 mas song ghum no jem. 3 mas song mui mane bichonot no purim. Te udistan gojjede de. Ei jabotiyo bhabona gore, thei thei bhabona gore, boide boide bhabona gore, thei thei boide boide, thei thei boide boide bhabona gore. Sannye gurinei bhabona gotte, gotte, gotte. Hi oye, ghum no janar, thik moto ghum no janar harone sogot ekka osuk oye tar de. Sannye gotte te mane sogot ekkena osuk oye ai. Sogot jokke osuk oye, sokkun poran, sokkun sulo, nanakkan jala jontrona gore. Sei jala jontrona jokke nahi gore, se adamot ikko boiddo elo bole, se boiddore dagi dugoi. Se sokkun mane duri guri selogoi te. Boiddo ye. Sokkun duri guri sanar poredi daru dilo. Bhante, purinei puri, mane darugan dibi, darugan dinei di hanokkon puri de, sokkun mane hadi thej hanokkon. Darugani bidiredi somegoi para. O, obo ai holo. Ene ene te do no puribatte udistan gojje. O, ei thei thei bile mane sokkunot dibo. Darugan ai. Thei thei dede sokkunot dibo, aro bei pare gai gai. Darugani nigili eje. E sannye guri gotte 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 sapta bidi jar, aro mane hobor dora je boiddo ye. Bile bhante henjan oye. Hoide upajot je siyen hor. Ejo padon noi. Te jokke nahi padon noi, te tare pijor ode bile bhante, a padon, a hi dokke hoda hi padon noi di aro. Mane iyen gecche mor bajeye daru, gecche padol oi. Bile bhante te, iye, mane pocche pocche donye ne. Hoide na upasok hor. Thei thei donge. Hoide bhante senokke no obo do, pocche pocche de puribo do. Pocche pocche no dile no obo, tar loi iyan loi pocche pocche de puribo. Hittei darugan bidiredi soma puribo do. Nei noi. Te je mane no pore, haro odistan gocche no puribatte. O, ei thei thei mane dena suru gocche, sannye gotte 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 jeredi. Nei padon no tor sokkun, jala jontrona aro bejor. Jeredi boiddo yo mane eri dilo. Hoide bhante more nang no diccho. Mui tui more boiddo docchocchi, mui tore daru donge, ei hodan hara jono mujunge nang no ane. Hitte tar nang harap obo do. Pholona boiddo yo tare padol guri no pare. O, ei hoide mane tui mo nangan no hicchotte, mo nangan no dich. Se hoda hotte de. Ene ene boiddo boye iri di, bekkun iri dilak, gai gai oye bara bhabana gore bejara. Se dinne ta je sogor jontrona arambo oye. Sulodonne sokkun idu noi. Dei, ei sei bhabana gotte, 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 te mane monone hoide bole, are, mane, tar boiddo oye bujine tare eri dile ekkore daru oye bujine onodore song somajje hono jon nei ar. Songsarot gai gai ejjot, gai gai o ja puribo goi to. Ebar hi guribi? He? Na, hoide poranan gele jabode. Jok bonole. Babana se gora puribo mor. Ei henoi gurinei. Ei sanye gurinei mane monan se sok puriyeganot, sokkun sunotte senot, ega mone, ega sitte dinedi, monan dinedi. Sriti gora arambo gojjon sot. Sokko sunotte senot, sokko pire orotte senot ai. Sriti dina arambo gojjon. Ei sanye guri hor ode na ode, ekku loge diyen jinis areye. Trishnagan do ar sokkun. Dei, sriti gotte gotte sokkuno areye, loge loge trishnagano areye. Tar ortho orohot oi jeyegoi. Orohot oye indi loge loge sokkuno areyegoi. Tar elle bhantegune pindo soronot jadon. Pindo soronot jade somoyot mane iye, edare bacche agon, hokke jana. Ene nejere ede nile nile hoide. Bile, "Abusolok, tumi jo, mui no jemme." Bile, "Bhante hiya?" "Mui hoide han oyong ho. Mui jei no parim." Oh. Ene ne ei bhantegune jeyon pindo soronot jeinei je adamottun mane pindo loyon, sanne bor bhante ore no degon. A bor bhante hoi, bor bhante hoi hodon. Bile bhanter bile iye oye de. Iye bo areye de te, sokkun areye de, han oye bhante. O ma, bhante han oye de, ekkore mane dayokkunor ontorani puro puri hani utte. Dayokkunottun ektal guri sip puri utte de. Sip puri ne puri ene ene gelak mo iyet kutirot hijecche guri bhantere sa. Ekkore mane sidu ek dagi sok pani dagi no pare na handon doi. Ta do hissu nei. Ta do hono dukko jala jontrona hissu nei. O, aro trishna mukto oye mane orohot oye mane hissu nei ar tar. Te sei no poredi ene ene dayokkunore te aro dole guri bujelo. Buji bujai ene ene sanye gotte gotte pelak bile bhante obo, iye mane ami tara idu siyong dibongi, tui side no ori. Ami tara je mane iyot siyong dibongi, tui mane pindo soronot no jej, idu thej. Te mane tara dekbal guribatte manuj ikko dilak bhantere ai de. Na, na, hoden no lagibo, mui parim. Mane aga salo, mudo salo jade sini ai. Hoide na, na, no lagibo, mui bekkani guri parim. Obo, osubide nei. Sida no hoccho, mo sida no hoccho. Ei ene ene dayokkune gelakkoi sittun duri prottek din mane dayokkune sidu iye kutirot bhat nidon bhante bare. Ei sanye guri thai. Ene ene borsabas jokke nahi sej oye, borsabas sej ona poredi. Borsabajo sejante ekko riti olode, borsabajo sej ole malen guru dorson gora pore. De guru dorson goronne ai, orthat Buddhore sebatte jan goda bekkune Buddho sidu egottor on doi. Te ikkunu igunoro borsabacche jokkene sej oye, borsabacche sej onei Buddho sidu jebatte tararo dab olo. Buddho sidu jebatte jokkene dab oye, ene ene Buddho, ei mane bhantegunore dagine dagi hoide, "Bile tumi jo. Tumi jo, mui no jem ikkunu. Mo bebore hoyogoi tumi. Iye mane iye ekko manuj londe loi mane hojai do." Senokke guri holakke ai de. Ene ene te hi hoide igune jeyon. Jene je sidu ta bebare hoidon noi bile to ma bhante bo han oye. Te hoyede manuj bile ekko di pade da. Sidu mane jedo. O, a bile honna jebo? Ene ene te ta beputtore iye gojjon, thik gojjon te. Ta beputto mane hoja jabo, hingiri hoja jabo ikkunu ene bade judi gele malen, ene bade judi gele malen jagluk age, haron ada podot iye age, jar jongol age, gundo agon. Te se gundogune tare mane hoito ludibak ba hoito mari felebak, sendokke dhoronor iye bipod apod age. Haje senottei sromono niyom jana. Te siyot tare mane hodokkani sromono niyom niti sini sigei dilak. Sromono niyom niti aro se loge mane hingiri jabo hindokke sini sigei dilekke ai. Te teyo jabote sini guri guroi mane ja arambo gojje de jeye. Ene ene lummegoi. Lumine lumi. Te mane bhante bore somotto ada guri loi loi ludibo, bhante bo ludibo te durine duri mane ade ade aner. Te iguneyo adamme paralley uniyo mane tare ekkore hi hoide dole gurinei bidey dilak. Bhante bore yo ai de. Bile obo ai bhante aro ebe guri ai, sebe guri ai. Senokke dhoronor ai hoda batta, ha. Manujor hoda no purei do. O. Ghotona hi olo? Ette ette bile ada podot. Iye, ekko miley darbo hoja jeye. Gan galloi sinde jara bidire. De. Morot judi ole malen miler proti ekko, morot judi ole malen miler proti ekko akorson ekko thai. mile judi ole mane morodor proti ekko akorson ekko thai. Mile aro morodor moddhe ekkan tara iye, dijonor moddhe ekko akorson ekko thai gai gai. Ede milebor obo sunene suni, "Bhante ekka jirebonge o," hor bole. "Obo ai jirebonge," ekko silot tara bojeye. "Bhante mui ekka mudi ejongor." Ene ene mudo salo jatte je iye bile se milebo sidu. Bhantebo do sokkun hande, hanani do hona han noi. Edo je sune do. Hoide mui ekko mile gan gatte ro sune ekka juro oye. Ede hono sidu jeyene, se milebo sidu jeyene hono. Ene ene mane oi moj puri pore ta, oi moj puri pore elogoi. Soromonye. Ene ye bidire aro edi. Hoide hudu jeyot? Hoide bile iye, bhante ekka iye jeyonge. Hoide sotto hoda ho. Undi ekko mile ro sunyong mile mui, se milebor obo hudu? Se milebor do no sunong ar. Tui hono se milebo loi hono mane pap asoron gocchon sini hono? Tui hono mane se milebo loi hono mane tui iye somporko gocchon sini hono? Ekka bile no matte guri tai. Jara bile ho, hode hode mane hoye. Bile oi. Hoide sannokke jodi ole malen tui jagoi ja hor. Mui ta punore no sem hoide. Ei sotte ekko udan gata ekko geyede. Mone hole sokkun no thadok, mone hole tore hoide pot degei diye no thadok. Tar poredi olode pabi manjo hune hune no jai. Pabi manjo hune hune no berai. Je manucchottun sil nei, je manuccho hodar hono iyede ei lam sam nei, hodar bam sam no buji. Monanit je manuccho monan hajor, manuj, je manuccho ontor monot hana huttiri bej. Ejanya donnor manjo hune hune no berai. De, pabi manjo loge loge jodi beracche oi, sigune haron tara gom pot, bojong pot tara no sinon. Tara jindi jan sindi do nibekke do. Te jen hobor pai tara sen do buddhi dibo de do. Tar jodi ontoran jodi pabi jodi ole, tar ontoran jodi dussilota jodi oi de oi, te tore bana se dussilota sikke dibo de, dussilota din tore nibo goi de. O, mane tore ekka hoda hong bujjo ni. Ekko manuj, te daily bana hi hoide manuj gobe, bana manjo hoda hoi, bana poriye hoda hoi, bana manjo hoda hoi, poriye hoda hoi, manjo hoda hoi, poriye hoda hoi. Tui jodi sidu jodi nitto jodi jacche oi, tui nitto jodi talo jodi milamisa jodi gorocche oi, tai jodi beracche di oi, dei, sittun tuiyo sigibe de, tuiyo akkeng obe de. Tuiyo akkeng obe de, se nokke donna manjo hoda hoi hoi, manjore socche socche tuiyo akkeng obe, manjore gobi gobi tuiyo akkeng obe. Dei, ei senotte hode siguno hunune no jai. Ei, mon ole ong mui hode han, tor pore mui tologe no jem, ja hor tui. Ta se ede gai gai eja suru gore. Bejara han manuj, ludiboloi mane pot bidire bidire ejer. Ede ekkore hani hani hole jeyegoi. Ede jeyegoi hani hani soromonye. A hanile ole hi obo? Oi, hanile ole hi obo? Te mane hi hoide bul guri thangocche sen do hono bodolibar nei ar. O? Sikke ekkan proyojon oide bujjo ni? Bojong ham guribar akkedi hobor panagan dorkar te, hubon golle bojong, hubon golle gom. Hittei? Uje uje thei paribette. O, te senotte olode ei dhormo binoy niti iyeni hobor pana dorkar te si. Uje uje thei paribette. Jahate nijore nije pabottun, nijore nije norogor podottun uddor guri thoi pare para. Norogor podottun nijore nije mane hi hoide sorei thoi pare para, senottei ei dhormo binoy niti adorso ei jinissani hobor pana dorkar te. Onek jon manje pabo hoda hole gom no pan, silo hoda hole gom no pan. Onek jon manje norogor hoda hole malen gom no pan. Onek jon manje kormo pholor hoda hole malen gom no pan. Hintu se kormo ebong kormo pholanire dole guri hobor pana dorkar. Hon haman golle mor hi phol obo? Hon haman golle mane mui hon norogot jem, iyen dole guri hobor pana dorkar. Hittei? Judi hobor pele, tui sokke uje uje thei paribe do ho. O, haje gyan no thele siyeno do mane ja tai solabira guriba. Hobor pene biyo tara bojong ham guribe ekko, gyanan judi no thele mane. Hintu jibettun gyan thebo, igune do tara do uje uje thebak do. O, ei Buddhor hodani senotte prosar gora oye. Buddhor hodagani senotte bej guri prosar gora oye, tara hobor penibe jate dole guri thei pare para, dole guri achar acharon guri paron para. Bujjo hodagan? Te ikkunu senotte olode noi, te gai gai ja arambo gocche goi. Gai gai jade, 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 mane sokkene Deboraj Indror ason gorom oi jeyegoi. Tottun jodi sil jodi thande oi, tui abot bibodot jodi pole mane tore uddor guribette je hono jone loi bekki age. Dhormoi dhormo rokke gore. Deboraj Indror ason gorom oi jeyegoi. Hi olo hoide, hi olo, honna mo asonan hari loballe sar nai. Ene ene degede, o, ikko orohot bhante bipodot pojje. Sibere mor baja puribo goi. Te hi gojje? Manujor rup, manujor rup dhuri no dhuri se Deboraj Indro mane ta mujungedi guri ejer. Ede jokke manujor loi jokke sunye. Bile tui honna, tui honna? O bile hoide mui indi jangotte. O. Hoide muiyo do hoide ekkana Jetobonot jangotte. Hoide more ekka tolede nibe ni hor. O paribo do bhante hor. Jei jei hor bhante jei. Ene ene te te mane hi hoide. Nejeye. Deboraj Indro anye tarare, se jarottun. Ekko dine lung mondi. Belle belle oye de indi mane iye mondirot bile iye gong rong ekkan gottong. Mane nana ekkan bajadon de ai, teng tang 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 ro gotton. Hoide sini hi ro suno. Hoide bhante iye Jetobonot lummi di. Oma, hene hakke lumi na, gelle balot do hoide aro eng modon lakke, aro ecche hi ekka jadi lumi longi. Hoide iye shortcut, shortcut ecche di hotte de, Deboraj Indro. Shortcut ecche di hor. Oh. Ene ene mane tare sidu mondirot bare di dai. Te ui tara goro sidu ikko manuj rup duron duri aro jeyegoi. Hoide, toma bhante unnun negi si. Se hoda hoi ai mane ta bebore hoi di dai jeyegoi. Te edeyo Buddhore bondona tondona guri gurai, se ajar bijor oi ai, haje Buddho do bijor oi ai, bile henjan henokke hi sini ai. Te edeyo mane se hoda battani bekkani holo. Ene ene te tare ekku mane te ekkan gorot thai di ai de. Ene ene mane edeyo lummegoi, ta beboyo lummegoi de. Ta bebo lumine lumi sot bile ekkana mane mono dukko prokash gorelloi. Ui ta pobo nei, ejon no lumegi ta pobo, ejon adi adi eje. Ede lumegoi. Te sot mane ta bhantebor proti ekkana mane mono dukko gorette ai. Sokkun aranei, hoide bhante obo sidu no ore, mui tore idu palem. Te hi golleo tare sidu ekkan ghor ekkan tuli di, bhantebo thebatte, songkromon guribar jaga, thebar jaga, gum jebar jaga, hebar jaga, bekkani jukkol guri di. Te sot mane bhantebore dibo, dibogoi. Te bhantebo mane sot thebode ai de. Ei senokke gurinei mane tare pala arambo gocche. Ekdine hi oye, duro jagattun bhikkhu ecchon Buddhore dorson guribatte. Se Buddhore dorson guribatte ene, ene, ene goda hiyongan berade berade se han bhantebo sot lummondoi. Jokke, jokkettun dhuri nahi sokkun ariye sokkettun dhuri se bhantebor nang ekkan bocche de. Sokkopal nang bocche de. Se adi Mohapal nang elo, sidinnettun dhuri Sokkopal elo. Sokkopal oye nangan. Othoso mane aro dirgho kahini elo, mui kahini tekka bidong niye tomare. Sokkopal elo, ta nangan, iye, nang bocche de Sokkopal, sokkettun dhuri. Te se Sokkopal bhantebo thaidi se kutiro se sero pala berade berade degonde, hotta mujje bile hi oye sidinne degabo jodde na bidiredi puk summondoi. Edo do han manuj te no hobor no pai. Songkromon gorotte, songkromon do hobor pode no nei o. Ei se songkromon gorotte somoyot ta thengot tole purinei puri onekko puk muri jeyondoi. Onekko puk mojjon. Bhantegune berade berade jokke nahi se mora pukkun dekkon tara hodonne bole, "Ibe hi janye dussil bhante." Hekkayo doye miye nei. Idukkun porom bola mare pelede, hekkayo doye miye nei tar. Se hoda hodon. Ei se hodagan mane Buddho sidu jeinei je hoi dilekkoi. Mane bhante, bhantebo bari mane dokke dokke ekkayo doye miye nei. Idukkun puk mare peleyede. Sannye guri mane hodonne de Buddho mujunge. Ene na Bhogoban Buddho Sokkopalore dagi dagi olo. Bile Sokkopal, ai dokke dokke donnor puk ucchecche. Hoide bhante mui do siyen hobor no pangor. Ucchong na no gorong do hobor no pang. Ta hotte de. Haron te do hono no dege do. O, hoide mor do hoide ontoranot do hono se jinissan nei. Ei sotte Bhogoban Buddho hotte se hodagan de. Mano pubbangama dhammo manasettho manomaya. Hono ekkan judi mane mone goro accidentally judi senokke dhoronor porambola judi moleyo, tor judi monan judi sot judi no thadi oi, pap no oi siyen. Dei. Tor judi manjore khoti guribar judi, mane porambolabore khoti guribar iccha no thai, dap nei, mare pelebar dap no thele, sokke judi morede oi ta poreyo, sokke pap no oi, se prani hotta no oi siyen. Mone goro na, berade berade hoto pigire, hoto hi hi nanakkan urinei moron do. Tor sot jehetu segunore hotta guribar hono ekkan chetona nei dibo. Ei se chetonabo no thanar harone sot pap noi. Chetonabo olode dangor hoda. Ei senotte hoide mano pubbangama dhammo. Manasettho manomaya. Monanoi olode purbogami, monanoi olode sreshto, monomoy. Manuccho jitto je olode monomoy. Dei? Ei senotte olode, ei sei monanore, jehetu ei monane judi iye, lokki ole, digdorshi ole, durodorshi judi oi de oi, ei monane ikko manjore suk di pare, santi di pare. Ikko manjore monan, ikko manjore ei monane olode sugot pele pare, dugot o pele pare. Jehetu sugot o pelebar odhikar age, je power age, jehetu dugot pelebaro tattun hoide power an age jogon. Te senotte ei monanore sidil gorana prottekti manjor proyojon. Ei monan judi sidil judi no ole, sonchol judi oide oi, ei sonchol monane sangadik duj harai. Indi ole dojai, undi ole dojai. De, te senotte sei sonchol monanore thik gorana olode ei bhabonaganor haman. Senotte jokke nahi sriti guriba, sriti gotte somoyot ekdom purori ek mon, ek dhyan onei sriti guriba de. Jahate monan elomelo no oi, jahate monan jindi pai no jai, jahate monan biruk barak no oi. De, honokkan jodi idu duduli sriti guriba de, to bhabonan continue thebo obossoi. Tumi iyen mone no hoccho, petto phuler homer hoda hode bile mane monane hoda hotte. Petto phuler homer hoda hode monane hoda hotte. Sil, iye, dhyan bhongo olo mone no hoccho. Se monane hoda hotte, se monanot tumi jokke nahi monan diba, sritibo jokke diba. Jodi tumi jodi sritibo jodi, ei sot bhabona isen. Esen je bhabonagan. Jodi senokke dhoronor jodi monan ja kichu dibo, bile rag udir, hodo somoy birokto lage. Jol guri dodon. Senokke ekko bab ekko jage, huttri ekko jage dore. Mui bhabona gotte no degette ekkore, huri mane jol guri dette. Senokke ekko bab eje de. Ekkano bade hodai, ekkana pelana jadon. Sigon sagor monor sinte, monor hoda, monor dharona jedokkani obo, iyeni bekkani hudi hudi sriti gorana. Ekkana bad no jai para guri. Bujjo hodagan?